Өсөн йырҙары. Быҙаулай һинең ҡулдарыңды ирекле йөрәгеңә. Ағышландырып йөрәгеңдәге уттарҙы иретерҙәр һинең ҡулдар. Хыялыңдағы илдәргә яҡынайыр һинең юлдар. Күҙҙәреңде һин йәшермә, ышанма ялған һүҙҙәргә. Яҙмышыңдың уртағы булырға тейешһең һин генә. Йөрәгеңдәге уттарҙы иретерҙәр һинең ҡулдар. Хыялыңдағы илдәргә яҡынайыр һинең юлдар. Күҙҙәреңде һин йәшермә, ышанма ялған һүҙҙәргә. Яҙмышыңдың хужаһы булырға тейешһең һин генә. Хәйерле кис, дуҫтар! Әҙерәк кенә көттөргәнгә ғәфү итегеҙ, әйтеп китәм, сөнки бөгөн әҙерәк кенә ниҙәр килеп сыҡҡан. Ике библиотеканы бутап, ҡайваҡыт беҙҙең дуҫтар тегендә барғандар икән, икенсе беҙ белмәй идек, шуға ғәфү итенәбеҙ һәм дә шулай итеп ныҡ шатбыҙ бында килеп еткәнебеҙгә. Беҙҙең бөгөн тәүге сольный концерт. Бөтәһе аңлаймы башҡортса? Или надо переводить кому-то на русский? Аңлашыламы? На татарский переводи уж. Юҡ, беҙҙең. Денис, все же понятно, что ты. Беҙ бит туғандаш, ҡәрҙәш халыҡтар, сөнки башҡортса, татарса. Илгиз килде, сәләм, абзый. Молодец. Вот. Шуға ныҡ шатбыҙ. Бөгөн бында килгәндәр настоящие ценители хорошей живой музыки, особенно рок-музыки. Давайте аплодисменты только это вам. Так, беҙҙең просьба, әҙерәк яҡыныраҡ килегеҙ. Беҙ бүреләр блокта беҙ тешләшмәйбеҙ, беҙ не нормальный бүреләр. Так что поближе. Бөгөн шундай дружеский концерт в такой атмосфере, рок-н-ролльный, андеграундный, кемдер һүҙҙәре белән ҡушылып йырлайбыҙ, кемдер бейейбеҙ, кемдер каблуки жмут, можем снимать и танцевать. У нас всегда, всегда так. Поэтому дауам итәйек. Үгәләп йырҙарын бүләк иттем болоттарға, осорға тейеп ынтылдым, ышанып ябыҡ ҡанаттарға. Бейек үрҙәр, текә ҡаялар, үтмәҫлек упҡын минең юлымда. Шулай ҙа алға барам мин, эләкһәм дә әжәл ҡулына. Һинең күҙҙәрең, әгәр күҙҙәрең төн булып ҡала, әммә ләкин һуң түгел, егет төбөндә үткән утты яндырам мин. Утты яндырам мин. Сегодня мы днем были у вас на пресс-конференции. Где? Как называлось это супер здание? Да, Татар-Информ, точно. И одна журналистка задала вообще неожиданный вопрос. Короче, звучало что-то типа: а есть ли у вас такая песня про дружбу между Татарстаном и Башкортостаном? И что-то как-то так это неожиданно прозвучало, в том смысле, что да, у нас есть песни про дружбу, да, у нас есть песни про друзей, но вот о том, что нужна какая-то прям такая специальная песня про дружбу между татарами и башкирами, ну это как-то, по-моему, очень странно. Мы же дружим не потому, что мы каких-то там национальностей, мы же дружим, потому что мы просто вот, ну да, мы... Просто так. Мы Дружим просто там, так. Мы просто клевые ребята, да, мы смотрим как-то одинаково на вещи, смотрим, у нас есть какой-то свой общий похожий взгляд на творчество, поэтому мы друзья. Ну, наверное, да, национальность на самом деле ни при чем. Шуға Такая дружба. Киләһе йыр бөгөн шул һорауға яуап булыр, бәлки. Татарҙар һәм башҡорттар йәштәре өсөн дуҫлыҡ йыры тип. Давай вот так назовем бөгөн. Дуҫтар. Да, пусть она. Кемдер белә, я, конечно, делаю. Ауыр уйҙар, ауыр йөктәр һинең яурыныңа таш булып ятҡанда, килер улар көттөрмәйсә, хатта бысраҡ ҡайғыға батҡанда. Килер улар һорамайса, төрләндергесерҙәреңде араһына. Һинең өсөн кәрәк булһа, сығыр дошманыңдың ҡаршыһына. Бергәләп. Терәк булып торғанда Беҙҙең бына бөгөнгө әйтә һүҙ, ниҙәр генә булмаһын ул донъяла, что бы там ни происходило, что ни случалось, бер-беребеҙҙе хөрмәт итәйек, дуҫ булып ҡалайыҡ, бер-беребеҙҙе яратып, бер-беребеҙ аралашып, будем общаться, дружить и любить друг друга. Ура! Анда уҡмайбыҙ, барғандарҙы ситкә ташлайбыҙ, уларҙы беҙгә кемдәр яҙған? Ебәкләп килгән ҡулдарҙың йылыһына ҡалдым, аҡыл биреүселәр күбәйҙе. Беҙҙең хыял, беҙҙең теләк бер кемгә лә кәрәкмәй, ә ҡурҡыу елдәре көсәйҙе. Матур һүҙҙәрҙе елгә осороп, ялҡынды утҡа ҡарап оторып, беҙҙең яҙмыштар етем ҡалған. Ҡағиҙәләрҙе анда уҡмайбыҙ, бар ҡанундарҙы ситкә ташлайбыҙ, уларҙы беҙгә кемдәр яҙған? Матур һүҙҙәрҙе елгә осороп, ялҡынды утҡа ҡарап оторып, беҙҙең яҙмыштар етем ҡалған. Ҡағиҙәләрҙе һанға һуҡмайбыҙ, бар ҡанундарҙы ситкә ташлайбыҙ, уларҙы беҙгә кемдәр яҙған? Дураклар, наконец, наконец ҡыбырлай башланылар, наконец зашевелились. Нисек настроение? Нормально? Сәғәт һеҙҙең бында 9-да беҙ башландыҡ, беҙҙеңсә сәғәт 11, шуға беҙгә непривычно. Беҙ был мәлдә уже йоҡлайбыҙ, конечно, но бөгөн беҙҙең ночная смена, концерт. Поэтому тем более пятница, йома көнө, рәхәтләнеп ял итәбеҙ бөгөн. Һәм дә беҙҙең киләһе йырға күскәндә мин бер история һөйләп китәм. А то что-то килдек там, начали играть, ребят, сразу начали бам-бам-бам-бам, даже не пообщались с народом. Ну давай, Так давай, нельзя. поговори. Мин обычно концерт рәхәтләнеп һөйләшәм дә һөйләшәм, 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 пока меня затыкают, поэтому если достану, скажете, успокойся. Поэтому нет. Беҙҙең бына электән бөгөн даже интервью. Беренсе рәхмәт әйтеп үткебеҙ килә. Бөгөн беҙҙең прямой эфир бара. Татар-информ, как портал Татар-информ, уларҙың бөгөн беҙгә шундай матур итеп, йылы итеп ҡаршы алдылар. Пресс-конференция үткәрҙеләр. Беҙҙең пресс-конференция Уфала эшләгәндәр уны беҙгә, честно говоря. Бында Казанда первый сольный концерт пресс-конференции, как модные такие. Да, звезды приехали. Спасибо, Татар-информу, за клевую информационную поддержку. Ҙур рәхмәт. Классные ребята работают, очень классные ребята, поэтому все молодцы. Мы про это еще будем говорить, не день, не два, а годами, честно. Это первый раз будем. Поэтому ҙур рәхмәт. Икенсенән, беҙҙең бара онлайн-трансляция YouTube каналда. Шуға. Яҡыныраҡ килегеҙ. Привет, привет, бына әйтергә можно. Ата-әсә сәләме. Шучу. Һәм дә беҙҙең беренсе, татар эстрада менән танышып китеү, альтернатив эстрада, ул да беҙҙең дуҫтар Оскар Юнусов, Бөрө егете, парень из Бирска. Оскар, ҡайҙа әле һин? Давайте поблагодарим. Һеҙ беләһегеҙме Бөрө егетте? Гауга. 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 Гауга төркөмө. Беҙҙең мына ошо дуҫлыҡ, башланып китте беҙ Оскар менән икебеҙҙең аралашыуҙан. Ул ваҡытта еще ВКонтакте, да, работал нормально. ВКонтакте селтәрендә начали общаться. просто переписываться. И этот Өфөгә килде лә, Уфаға, Өфөгә бергәләшеп аралашып, дуҫлашып киттек. Һәм дә ул тәүге тапҡыр беҙҙе саҡырҙылар бында «Мин татарса һөйләшәм» фестиваленә. Ул ваҡытта бында Рәдиф, организаторҙар, Тәбрис, Яруллин. Тәбрис килдеме әле бөгөн? Күренмәйме? Уға двойка, значит, передайте. Обещал. Дуҫлашып киттек, шунда тәүге тапҡыр выступали, и прям инде поняли, что открытые, хорошие, классные ребята, да, татар егеттәре, ҡыҙҙары. И все это время дружим. Дружим, общаемся, несмотря ни на что. Әйбәт, дуҫтар. Нәҡ шулай. Нәҡ шулай. Вот, шуға хәҙер беҙ бергәләшеп, һеҙгә бәләкәй сюрприз әҙерләнек, шулай бит? Әйе. Исәнмеһегеҙ. Әйе. Ау. Шәп. Мин ятларға өлгөрмәнем, сүзләрен. Илшатның җырын җырлаячакмын. Билет дигән җыр. Әйткәндәй, Ғауға төркөмөнөң концерты буласаҡ 4 апрель көнө иртәнән һуңға беҙҙең Өфөлә Music Hall 27 музыкаль ресторанында. Шуға кемдәр дуҫтарығыҙға, туғандарға әйтеп ҡуйығыҙ, обязательно, чтобы не пропускать. Будет шикарный концерт. Ура! Уже второй сольник, между прочим, открыли. Уже второй сольник инде Өфөлә. Поэтому давай. Юлдарым тәҙрә артында ҡалды, ишектәр ҙә ябылды, вагон ҡуҙғалды. Минең ҡулымда тик бер яҡҡа ғына билет, булмай уны кире биреп, ләкин өмөт ҡалды. Көтә мине тағы юлдар, ҡайҙарға илтерҙәр улар, хушлашырға ваҡыт ҡалманы. Ҡайҙа нисек көндәр менән осраштырмаһа ла яҙмыш, буласаҡ тик миңә яҙғаны. Язмыш Буласаҡ мин һайлағаны. Тик мин һайлағаны. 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 Буласаҡ мин һайлағаны. Оскар Юнусов, Гауга. Нисек һеҙгә беҙҙең спонтанный дуэт? Нормально, да? Сразу. Конечно. Искәндәр әфәнде. Әйҙә, әҙерәк кенә поджимуем Искәндәр. Искәндәр, фамилияң Хәбибуллин. Хәбибуллин. А, был беҙҙең барабансы. Барабанщик, беҙҙең, беҙҙеке, бында беҙҙеке һеҙҙеке юҡ, Оскар, уже все. Все общее уже. Посвящение Искандер прошло, блин, тогда нормально. Поэтому, да, Искандер, давай. Подожди, подожди, ну хотя бы ладно, давай, я как будто нетерпеливый. Килә йыр даже не объявили, Искандер, һин даже начал. Килә йыр беҙҙең совместный йыр инде. Вернее, Оскарға яҙылған йыр, беҙ ҡушылып йырланыҡ. Һәм дә клип кем күрҙе, клип бал. Бал клип. Нисек һеҙ оҡшанымы? Понятно, понятно. Пойдет. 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 Разрыв шаблона булды. Это тоже эксперименталь рәүештә. Буквально вот в форме эксперимента шул йырҙы йырлатҡан. Сөнки һәр ваҡыт был йырҙы Гауганың крутой музыканттары йырлай торған бергәләп. Хәҙер попробуем с нашими музыкантами, да? Буквально, буквально вот сколько 5 минут играем. Попробуем. Так, поджимуем. Искандер, әҙерме? Давай. Sal biz yaratamız balını, yaratamız balını, söyünemiz gelirsen. Biz yaratamız yumuşak, yaratamız şöleni, hem severiz ölgürsen. Һиңә ҙур рәхмәт. Эксперимент удался, походу, да? Ой, тауыш даже сорвал. Нормально. Ой, Искәндәр тоже рәхмәт, ҡара әле. До встречи в Уфе, чуваки. Сейчас немножко вашим ушам надо отдохнуть. Нет, нет. Радиф, Радиф, не мешай временно. Сабыр, Радиф. Сабырланма, сабыр бул. Сабырлыҡтың төбө һары алтын тиҙәр бында. Шаяртам да, Радиф яратам, это беҙҙең вообще друг, хәттәрский друг. Так, одна из новых песен, да? Давай, допустим. Музыка двух столиц. Татаро-башкирский концерт булды. Беҙҙең Ғауға менән Оскар менән булғайны тоже концерт, шоу-кейс татаро-башкирской музыки инде Өфөлә. Һәм дә беҙҙең тағы ла ҡунаҡҡа килде Зарина. Хотя Зарина беренсе килде беҙҙең. Поэтому Зарина ҡайҙа һин? Красавица, кил әле бында. Әйҙәгеҙ, тағы ла. Һәм дә беҙгә кәрәк була Илгиз Шәйхразиев беҙҙең. Илгиз балаларын ҡара ҡайҙа китте ул? Әйме? Так, а без Илгиза беҙ йырламайбыҙ инде. Без Илгиза өсөнсө куплетҡа етешә ине ул, конечно. Да? А, мин вообще-то тоже Башҡортостаннан. А, Зарина беҙҙең әй Октябрьск ҡалаһы, Башҡортостаннан. Ну, аплодисменты. Оскар тоже Бирский. Башҡорттар не? Оскарҙың телефоны бар, миндә по старинке, менә шулайыраҡ яме, минең матур куплетым. Илгиз күренмәйме анда? Юҡ. Хәҙер будет как Снегурочка или Илгиз А-а. разговаривать. Ярар, может, этот, етешер? Ярар, пока поговорим, шуға беҙ теге танышып киткәндә, Заринаның беҙҙең, ныҡ оҡшап китте уның ижады, его ее творчество, и решили позвать инде, организатора фестиваля. Кстати, шикарный был концерт. Помнишь, Да, да, да. Music, Music Hall Music 27. Hall, да. Вот нас слушает примерно столько же человек пришло, а к ребятам пришло столько же, умноженное на 6. Вот, на шулайыраҡ килде кешеләр. Так что анда Башҡортостанда, конечно, бүреләр төркөмө вообще как не, как Салават Фәтхетдинов. Әйме? Почти что. Анда беҙҙең киләһе бүләк, следующий подарок. Була инде, это бөтәгеҙ ҙә йырҙы белә, беҙгә бик ныҡ оҡшай. Минең баласынан яратып тыңлаған йырым ул Идрис Газиевтың йырлаған варианты. Рим Хасановтың йыры, әлбиттә. Ул менә Мәңгелек мөхәббәт. Ҡара, умеешь ты красиво заходить? Илгиз Шәйхразиев. Сәләм, сәләм. Сәләм, сәләм, дуҫлар. Хәлләр нисек? Бик матур йыр хәҙер була. Мин аны ишеткәс хәтта йыларҙай булдым. Дуҫлар, бөгөнгө көндә беҙҙең әллә ниндәй шым бар, әйме? Әйҙәгеҙ әле, беҙҙең башҡорт дуҫларыбыҙға ҡаты итеп Ҡазан алҡышлайыҡ әле! Мәңгелек, мәңгелек мөхәббәт. Әйткәндәй, тоже беҙ буквально концерт планында шул йырҙы бергәләп йырларға килештек тә, хатта не репетировали. Даже не репетировали. Попробуем? Экспромтом поддержите меня? Просто у нас до того крутые профессионалы, репетиция кәрәкмәй, поэтому нормально все. Нет, это не подкол, мин от чистого сердца это очевидно сами. Беҙҙең тауыштары это просто шикарные голоса. Сейчас шикарные артисты беҙҙең на этой эстраде. Беҙ просто яратабыҙ, беҙҙең һоҡланабыҙ и рады, что мы с вами дружим и общаемся. Беҙ ҙә бик шат. Когда буйҙарын белә, бергәләп попробуем. Можно поснимать на телефон, фонарик выпускать, или беҙгә потом скинете. Беҙгә будет контент какой-то интересный. Отмечайте меня в Инстаграм, Илгиз Шәйхразиев. Бүреләр, Илшат Абдуллин, Зарина Вильданова. Зарина Ви, Зарина Ви. А, Зарина Ви. Давай. Мәңгелек мөхәббәт Рәсәйҙең күҙҙәре Юлдарға әйтелгән Атайҙың һүҙҙәре Шуныһы үкенес Һуңғына аңлайбыҙ Күңелдең аҡлығы Күҙҙәрҙең сафлығы Шуныһы үкенес Һуңғына аңлайбыҙ Күңелдең аҡлығы Күҙҙәрҙең сафлығы. Еңел булды яҙмыш, ул сулыҡ теле. Тормош күперләрен үрҙәсеп бар әле. Тормош юлларында янымда үҙләре, әнинең күҙҙәре, әтинең сүҙҙәре. Тормош юлларында янымда үҙләре, әнинең Алһа үҙемде язмыштар, ҡартайтып ашығып үтһә лә яҙ ҡыштар, һәр ваҡыт хәтерлә һаҡлармын үҙҙәрен, әсәйҙең күҙҙәрен, атайҙың күҙҙәрен, һәр ваҡыт хәтерлә һаҡлармын үҙҙәрен, әсәйҙең күҙҙәрен, атайҙың күҙҙәрен, әсәйҙең күҙҙәрен. Ну, рәхмәт, ну это очень круто, очень-очень было трудно. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, беҙгә лә концерттар менән килегеҙ. Также будем встречаться, общаться и играть. Рок-н-ролл. Молодцы. А ты не хочешь поиграть на сцене, Дэн? А давай сыграем трек. У нас акустический блок. Әйҙә, не. Концепцию поменяем, давай тоже поиграем на акустику. Беҙҙең әҙерләнеп килгән программа күптән боҙолоп китте инде уже. Оялмаған, яҡыныраҡ килегеҙ, килегеҙ, нишләп алыҫта тораһығыҙ? Вот, вот, молодцы. Беҙ тешләшмәйбеҙ. Начинай. Все, Олег разошелся. Яңы көндө, яңы көйҙө, яңы күрҙе, минең күҙем, әйтер күпте мәңгелеккә, бар донъяда иҫтәлеккә, хыялымдың нурҙары сағыла күк йөҙөндә, әйҙәп мине бейеклеккә. Ашҡынып юлдарында, буталып уйҙарында, мин йүгерәм мәңгелеккә. Мин йүгерәм мәңгелеккә. Мин йүгерәм мәңгелеккә. Кемдәр күрер, кемдәр һиҙер, кемдәр бәлки ятып илар, күңелдәрҙәге осҡондар ҡушылырҙар һәм балҡырҙар, хыялымдың нурҙары сағыла күк йөҙөндә, әйҙәп мине бейеклеккә. Ашҡынып юлдарында, буталып уйҙарында, мин йүгерәм мәңгелеккә. Мин йүгерәм мәңгелеккә. Мин йүгерәм мәңгелеккә. Күк йөҙөндә, әйҙәп мине бейеклеккә. Ашҡынып юлдарында, буталып уйҙарында, мин йүгерәм мәңгелеккә. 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 Куда мои половинки рояли? Что, әҙерме? Теге, уҫал. Ә һин әҙерме? Ә һин әҙерме? Уҫал. Әҙерәк по рок-н-ролле. Килә беҙҙең исеме «Башҡорттарым», беҙҙең иң тәүге йырҙарҙың бере, патриотик йыр. Ул прям шундай рухлы йыр. Внутри бер милләттең эсендә яҙылған йыр. Ул йырҙы беҙҙең татар дуҫтар тоже яраттылар. Так что әйҙәгеҙ бергәләшеп. Денис, әйҙә уйнайыҡ әле. Телефоныңнан тегерәйек. Ул шундай остро социаль проблемаларға арналып яҙылған йыр. «Башҡорттары». Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Әлбиттә, һәр милләттең үҙенең проблемалары, ул алкоголизм, наркомания, безработица, все это, конечно, есть. Шуға вот шундайыраҡ йыр булды. Вот, ошаны беҙгә. Так, давайте так как в таком же стиле продолжим. Яңыраҡ беҙҙең тоже беҙҙең социаль акция булғайны. Ас күҙеңде кеше тигән йыр. Уны ул 2008 йылда яҙылған йыр, но хәҙер быйыл йәйге булған төрлө шундай проблемаларға ныҡ актуаль килеп сыҡты. Үҙебеҙ ҙә уйламайынса, беҙ предугадали время, оказывается. Поэтому ас күҙеңде кеше. Ну вот шулай, шулай, беҙ теге лиричный ғына теге матур ғына бүреләр түгел, ҡайһы тештәрҙе күрһәтеп алабыҙ, но это нормально. Киләһе йырға килгәндә, тағы ла бер дуҫты был сәхнәгә саҡырайыҡ. Беҙҙең менән тағы ла бер сюрприз. Рәдиф, Рәдиф беҙҙең каш. Бөгөн беҙҙең менән пресс-конференция бергә булды. Бик матур итеп һөйләшә ул, профессионал, журналист, знаток всего и всея. Бигерәк тә инде аҡыллы егет, ныҡ шатбыҙ был дуҫ, был егет менән дуҫ булыуға. Электән общаемся на тему рок-н-ролл, он все что угодно һеҙгә может расписать энциклопедическое знание был егеттең. Вот, һәм дә мин уны беҙҙең төркөм исеменән, һәм дә зал исеменән ҡотлап үткем килә, яңыраҡ ҡына уның малайы тыуҙы. Ура! Кисә генә алып ҡайттың өйгә, кисә генә өйгә алып ҡайттың уны. Кисә генә өйгә алып ҡайттыҡ, концерт тип бала, бәләкәй баланы ҡалдырып бында килеп етте. Ну, аплодисменты. Рәдифкә шылтыратам, кисә әҙер бергә йырлай итте, бер йырҙы. Һинекеме, минекеме, Рәдиф әйтәм, беҙгә миңә һеҙҙең йырығыҙ оҡшай, ти, яңы йылдан, ти. Әҙәге шуны йырларға. Беҙҙең программа юҡ инде ул. Мы йырҙы брали, Рәдиф янына, репетнули. Кочаклашырга ярата. Концерттан соң барыбызны да кочаклап. Конечно. Очередь выстраивается. Ребята, любвеобильный бүреләр. Рәдиф, әйдә! Маршыбызны! Радив, жги! Әйдә, потанцуем! Назар ғәҙәттән беҙ ташларға, Яңы йылда тик ут бирәм. Араҡыны, тәмәкене, әшәкене, тимер ут менән. Әрләшмәҫкә, көнләшмәҫкә, Яңы йылда, яңы йылда. Атлап менәм, яңы йылда. Яңы йылда, яңы йылда, мин үҙгәрәм, яңы йылда, яңы йылда, яңы йылда. Һәр яңы йыл бер үк ялған, мин үҙгәрәм, яңы йылда, һәр яңы йыл бер үк ялған. Иртән тороп йүгерергә, яңа йылдан, яңа йылдан. Дөрөҫ итеп туҡланырға, яңа йылдан, яңа йылдан. Башҡорт телен өйрәнергә, яңа йылдан, яңа йылдан. Сөлгөнөңдө киметергә, яңа йылдан, яңа йылдан. Яңа йылдан, яңа йылдан, мин үҙгәрәм, яңа йылдан, яңа йылдан, яңа йылдан. Һәр йылайым бер үк ялған, мин үҙгәрәм, яңы йылдан, һәр йылайым бер үк ялған. Банши! Яңы йылдан, яңы йылдан, мин үҙгәрәм, яңы йылдан, яңы йылдан, яңы йылдан. Һәр яңа йыл бер үк ялған, мин үҙгәрәм, яңы йылдан, һәр яңа йыл бер үк ялған. Яңы йылдан, яңы йылдан, мин үҙгәрәм, яңы йылдан, яңы йылдан, яңы йылдан. Һәр яңа йыл бер үк ялған, мин үҙгәрәм, яңы йылдан, һәр яңа йыл бер үк ялған. Бигерәк микрофоннан. Ҙур рәхмәт, Радиф. Күрәһегеҙме, какой безбашенный парень бында бар. Кәрәк. Радиф тағы ла ҡотлайбыҙ, малайың тыуып. Я Радифа первый раз вообще таким вижу. Да? Ну, малай туған шатланыр. Мощный, мощный. Давай еще похлопаем. У него сын родился. Воу! Радик, круто. Ҙур рәхмәт, Радиф. Анда весь болгап, дөньяны болгап китте, дип тора иде, шнурларын табып булмый. Молодец. Так вот. Так. Әзрәк колаклар ялытып алды. Тагы бер сезгә лирик җыр. Бу Нисек кәефтә? Шым калды. Все нормально? Можно приглашать девушек или парней потанцевать, әзрәк. Сәсләреңдән минең һөйбаем, Йәнеңдең йылыһы минең ҡулдарымда. Күҙҙәреңә ҡарап туймайым, Юғалам уларҙың серле донъяһында. Яулығында ятып йоҡлайым, Бала кеүек ҡыуанам һин һәр бер көнгә. Һин бер генә уйҙар уйлайым, Һөйләмәйһең был хаҡта һин минең бер кемгә. Көндәр етеү менән осам юлы ярҙа. Ә мин өйрәткәнмен ояттағы кеүек. Әгәр юл сатында ҡанаттарың һынһа, Һин ҡурҡма, һин ҡурҡма. Серҙәреңде миңә һөйләйһең, Ҡанаттарыңды мин төҙәткән саҡтарымда. Яҡты күктә йондоҙҙар эҙләйһең, Тик улар балҡымай көндөҙ беҙҙең яҡта. Көндәр етеү менән осам юлы ярҙа. Ә мин өйрәткәнмен ояттағы кеүек. Әгәр юл сатында ҡанаттарың һынһа, Һин ҡурҡма, һин ҡурҡма. Ҙур рәхмәт. Йоҡлап китмәнегеҙме әле? Не уснули? Нормально все? Так. Блядь, салфетка, ладно, сюда есть барный стык. Ребят, дайте салфетки какие-нибудь. Что-то бы на биграк, ну, это было уж, ладно. Дорога тоже прямо это что-нибудь вытрите, если кому. Какая горячая атмосфера. Атмосфера на биграк накаляется прямо это. Даже струны плавятся. Ой, рахмат, брат. Ну, рахмат. Книжка стоит. Ну ладно, жалко. Килгәндә ул да беҙҙең күреүҙә в нашем видении кавер-версия одной из тоже известных песен. Беҙҙең легендарный Фидан Гафаров йырлай, Рим Хасановтың һүҙҙәре һәм музыкаһы. Йөрәктәр ҡушылды. Беләһегеҙме был йырҙы? Ну, икенсе исеме яҙмыштан, уҙмыштар, шулай бит. Ну, в своем видении мы обработали, также сняли клип на эту песню. Он такой тоже социальный получился. И на ютубе можно найти, если набрать Бүреләр, Йөрәктәр ҡушылды, ютубта бар. Поэтому Радив бездойдан булған, Алик, Радив, это все Радив виноват. Так, Радив, ну давай. хәҙер. Мин бит әйтеп торам, әйтеп поэтому. Любовная записка. Восьмиклассница? А, бында исемегеҙ әтләмәнме? Әйме? Юҡмы? А, бөгөн, к сожалению, не получится у нас, поэтому беҙ уже к концу должны әйтеп килә, поэтому готовы мы танцевать. Танцуем, Адрек? Да. Әҙерме? О, готовы. Ну что, ребята, потанцуем мы? Нисек һеҙгә бөгөнгө концерт? Оҡшанымы? Оҡшаған штары киләле, да, бында? Обязательно. Әйе, Олег русский начал на башкирском. Әйе, ты молодец. Учимся, поэтому. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Шикарный зритель бөгөн. Самый теплый, самый горячий. Бында прямо аж струны плавятся. Поэтому ҙур рәхмәт һеҙгә. Һәм дә, ну, готовы потанцуем, наверное, хотя бы напоследок, или? Напоследок хотя бы. Готовы? Башыңды юғалты, донъяның шашыма, ғаләмгә ҡулыңды, сыҡ минең ҡаршыма, ҡайғы хәсрәттәреңде ташла аяҡ аҫтына, үҙҙәреңә үҙ итеп, көрәш йәшәү бахтына. Ҙур рәхмәт, дуҫтар. Ҙур рәхмәт. Шулай матур итеп беҙҙе йылы ҡаршы алдығыҙ, шулай итеп беҙҙең концерт алдына килеп етте. Подошел к концу, завершили наш концерт. Шуға ла хәҙер һеҙҙе саҡ ҡына музыканттар танышып китәм, онотҡанмын, оказывается. Минең һул аяҡта бөгөн ысын башҡорт егете Олег Перепелкин, гитара. Вот это вот гитарист. Или все, мы выругались. Да. Олег Перепелкин, мистер Олег. Олег, он домой тогда. Гитара. Денис Ибрагимов. Не хочешь играть? Не хочешь играть? Ну ладно. На аплодисменты. Денис Ибрагимов, аплодисменты. Спасибо, Казань, спасибо, вы крутые. Гитара басовична, пан Максимка Осадчий. Бас-гитара, Макс. Безумный Макс. Все, уже пошел интровид, пока доиграть. Барабаны. Барабаны. Евгений Такмусин. Просто Женя, красавчик. Аплодисменты. Я тебя не слышал, Женя? Все песни для вас написал и исполнил Ильшат Абдуллин. Ҙур рәхмәт. Бик шат беҙҙең бында осрашыуға. Беҙҙең өсөн прям такой классный рок-н-ролльный андеграундный зал. Ҙур рәхмәт руководителю заведения. Петр бында, Петр Нижинский. Петр, Петрға аплодисмент, то, что такой зал предоставил именно в пятницу. Клуб библиотеку. Яҡшы клуб, вы в нее просто влюбились, хороший клуб. Самый беҙҙең, грубо говоря. Вот, тағы ла беҙҙең бөгөн булды информацион партнерҙар. Татар Информ, алҡыштар. Бөгөн YouTube сәхифәһендә бара тура эфир, тура репортаж. Арттан ҡарарға мөмкин булыр. Егеттәр таныштырҙы. Беҙ тағы ла килербеҙ, һеҙ ҙә беҙгә килегеҙ. Ҡунаҡҡа, беҙ ҙә ҡунаҡҡа йөрөйбөҙ. Бергә булайыҡ, бар булайыҡ, дуҫ булайыҡ, бер-беребеҙҙе хөрмәт итеп, матур итеп. Бергә-бергә йәшәйек. Ҙур рәхмәт. Һәм дә һуңғы беҙҙең финал йырыбыҙ. Юлдарында aşkının uylarında bin barам һинең яндарыңа юл алам һинең хыялдарыңда белмәһәң минең яҙмышты күрмәһәң үткер ҡарашты эҙләмә яуап я һүҙҙәрҙә табырһың уны минең күҙҙәрҙә. Юғалтайым, тапайым, табалайым, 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 ләкин бер ни ҙә аңламайым. Yanlarında